Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ ƒe dɔla he dzi vɛ na Maria, eye wòfɔ fu tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe la me. Kpɔ ɖa, Aƒetɔ ƒe nyɔnudɔtsɔla menye, eye nya la va zu ŋutilã, eye wònɔ mía dome. Medo gbe na wò Maria, yɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Do gbe ɖa ɖe mía ta, wo Mawu dzila kɔkɔe, ne míaxɔ nu si ŋugbe Kristo do na mí. Mina míado gbe ɖa. Aƒetɔ, míeɖe kuku na wò be nàtsɔ wò amenuvenu na míaƒe luʋɔ. Wò dɔla ƒe gbeƒãɖeɖe na míenya be viwò Kristo va zu amegbetɔ. Na be to eƒe fukpekpe kple ku le atitsoga ŋuti me la, míafɔ anɔ agbe ŋutikɔkɔetɔe to mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Amen. Xɔsetɔ siwo katã ku la ƒe luʋɔ nedzudzɔ le ŋutifafa me to Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ me le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Nous écoutons les intentions de la célébration. Intention du pape. Prions pour que les familles d'aujourd'hui soient accompagnées avec amour, respect et conseil. Action de grâce au Seigneur pour son anniversaire de naissance. Demande la protection divine pour elle-même et les membres de sa famille par l'intercession du sang précieux de Jésus-Christ, demandée par Olga Kakouvi. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits dans sa vie et celle de sa famille. Demande la protection, l'assistance, la bénédiction divine pour lui-même, sa famille. Confie au Seigneur la bonne marche de son travail par l'intercession de la Vierge Marie de Saint Joseph, demandée par Maison Godwin. Action de grâce au Seigneur pour son anniversaire de naissance. Demande la protection divine pour elle-même, sa famille et ses connaissances, demandée par Olga Benoît. Messe d'action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits et pour avoir guéri son mari des maux de tête et des crises de répétition. Demande la protection, l'assistance de la miséricorde divine pour lui et prie pour sa guérison, demandée par Françoise. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits dans sa vie, celle de sa famille. Demande la protection, l'assistance, la bénédiction divine pour elle-même, sa fille Oriane, sa mère, et confie au Seigneur la bonne marche de ses activités commerciales par l'intercession de la Vierge Marie demandée par Brenda Blakimé. Messe en l'honneur de la Sainte Vierge Marie pour confier ses soucis, celles de sa famille, prie pour ses intentions personnelles demandée par Madame Assis. Action de grâce au Seigneur pour sa bonté et sa miséricorde pour elle et ses enfants demandée par Josepha Bintou Bouraïma. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits dans sa vie, celle de Jonathan et Isaac demandée par Mireille. Action de grâce au Seigneur pour avoir défait les nœuds de sa vie par l'intercession de la Vierge Marie, lui confie ses projets ainsi que les membres de sa famille demandés par Bénédicte. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits dans sa vie, demande la protection divine sur lui-même et sa famille, demandée par Michel. Action de grâce au Seigneur pour le renouvellement de son contrat, demande la protection, la bénédiction divine, la réalisation d'un projet, lui confie sa thèse ainsi que le cœur des directeurs de sa thèse pour l'obtention de son diplôme demandé par Félicité. Action de grâce au Seigneur pour sa délivrance et celle de sa famille lors de la neuvaine de Pentecôte par l'intercession de la Vierge Marie demandée par une chrétienne. Mais pour confier sa maladie des nerfs à la protection divine, l'assistance de l'Esprit Saint et au sang précieux de Jésus-Christ pour sa guérison par l'intercession de Notre-Dame de Lourdes, demandée par Olga Kakovi. Demander la bonne marche de leur cérémonie de fiançailles et la protection divine de leur foyer par l'intercession de la Vierge Marie de Saint Joseph, demandée par une chrétienne. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits dans sa vie, celle de ses enfants, Ange et Maxime, demande la protection, l'assistance, la bénédiction divine pour elle-même et toute la famille, par l'intercession de la Vierge Marie de Saint Joseph, demandée par Vicencia Adjo Afeke. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits, demande la santé pour sa vie, confie sa vie, ses enfants, la famille, à la protection, l'assistance divine, la santé par l'intercession de la Vierge Marie, demandée par Véronique Amédéou. Messe pour le pardon des péchés de toute la famille Tété, demandée par une chrétienne. Messe en l'honneur de l'Esprit Saint, du sang précieux de Jésus-Christ et de la miséricorde divine sur la vie de Sabine Pelli, ainsi que toute la famille par l'intercession de Notre-Dame du Perpétuel Secours, demandée par Bertille Pelli. Action de grâce au Seigneur pour son anniversaire de naissance et pour ses bienfaits dans sa vie, celle de sa famille et ceux qui lui sont chers. Demande la protection divine, l'assistance de l'Esprit Saint toute sa vie, demandée par Datevi Edem Ulrich. Action de grâce au Seigneur et confie tous les membres de la cour 140 À la protection divine, l'assistance de l'Esprit Saint et sur toute l'humanité par l'intercession de la Vierge Marie, demandée par le noble ordre des Dames de Marchal. Messe en l'honneur de l'Esprit Saint, de la Vierge Marie, de Saint Michel Archange, pour demander la réussite de son opération chirurgicale et sa prompte guérison demandée par une chrétienne. Messe pour demander la grâce d'obtenir ses papiers de résidence en Europe par l'intercession de la Vierge Marie demandée par un chrétien. Action de grâce au Seigneur pour la vie, action de grâce au Seigneur pour sa vie et celle de son époux et son enfant. Elle confie toutes ses intentions personnelles à Dieu par l'intercession de la Vierge Marie demandée par Nadine. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits et pour tout ce qu'il ne cesse d'accomplir dans sa vie, celle de sa famille. Elle lui confie son boulot et prie le Seigneur d'achever ce qu'il a commencé en elle et que la Vierge Marie la couvre de son manteau virginal demandé par Esther. Action de grâce au Seigneur pour l'anniversaire de naissance de Joël, demande la réalisation de ses projets et le confie à la couverture mariale demandée par sa femme et sa fille. Action de grâce au Seigneur pour les bienfaits et la protection du Seigneur pour la famille et pour son boulot, demandée par Fred et Guidim. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits dans sa famille, demande la protection, l'assistance, la bénédiction divine pour eux demandée par une chrétienne. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits à l'occasion de l'anniversaire de naissance de Bento Gloria. Demande la protection, la bénédiction divine, la santé et le succès pour elle et toute sa famille par l'intercession de la Vierge Marie, demandée par ses parents. Action de grâce au Seigneur pour leurs 19 ans de vie professionnelle ainsi que pour leur vie familiale et spirituelle demandée par Sylvie Michel et Solange. Action de grâce au Seigneur pour son anniversaire de naissance et pour ses bienfaits. Demande la protection divine, l'assistance de l'Esprit Saint, la bénédiction divine, la santé pour elle et sa famille, et confie au Seigneur la bonne marche de ses activités commerciales par l'intercession de la Vierge Marie de Saint Joseph, demandée par Constance Kouevidjen. Messe pour confier elle-même sa famille et son travail à la protection, l'assistance, la bénédiction divine, et prie pour sa bonne marche par l'intercession de la Vierge Marie et de Saint Joseph, demandée par Belayoma Yvette. Messe d'action de grâce au Seigneur pour demander la lumière et l'assistance du Saint-Esprit pour son fils Giovanni, Antonio Mauno et Antonio Mauno en l'honneur de la Vierge Marie de Saint Antoine de Padoue, demandé par sa maman. Messe en l'honneur de l'Esprit Saint et du sang précieux de Jésus-Christ pour demander la délivrance et la protection divine de Messe en victoire, demandée par son Père. Messe en l'honneur de Marie qui défait les nœuds pour délier tous les nœuds de sa vie et de ses enfants, demandée par Josepha Bintou Bouraïma. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits accordés au cours de ses nombreuses années d'existence. Implore la miséricorde divine sur tous les premiers responsables et les employés. Demande l'assistance divine dans la réalisation des projets en cours et les dossiers d'appel d'offres encore adjugés qu'elle a participé par l'intercession de la Vierge Marie de Saint Joseph demandée par une société BTP. Action de grâce à Dieu en l'honneur du cœur sacré de Jésus-Christ, de la Vierge Marie Saint Antoine pour retrouver son passeport perdu. Demande le pardon de ses péchés, la délivrance des esprits mauvais et la protection divine, la réalisation de son projet de voyage et plus pour ses intentions particulières demandées par Didier Améou. Action de grâce au Seigneur pour ses bienfaits dans sa vie, celle de sa famille, lui confie sa formation emploi et invoque la lumière divine sur tous les CV qu'elle va déposer par l'intercession de la Vierge Marie demandée par Rosine. Action de grâce au Seigneur pour tous ses bienfaits dans sa vie, celle de ses enfants Braxton et Sylveston. Elle implore sa protection divine, l'assistance de l'Esprit Saint, demande l'ouverture des portes de travail pour Braxton demandée par Constance. Messe en l'honneur de la miséricorde divine pour demander la guérison pour sa fille Essie Victorine, demandée par son papa. Action de grâce au Seigneur pour la vie de Jemima, demande l'assistance et la lumière du Saint-Esprit pour elle dans toutes les situations présentes et futures de sa vie, et prie pour ses intentions particulières par l'intercession de la Vierge Marie et de son ange gardien, demandée par Olga. Mes actions de grâce et de protection divine pour elle-même et la famille, par l'intercession de la Vierge Marie de Saint Joseph, demandée par Nicole. Action de grâce au Seigneur pour tous ses bienfaits, lui confie toute sa vie, tout ce qu'il lui accorde, il continue de lui accorder. Demande la protection pour ses enfants et la claire vision des choses à faire, la force de les accomplir, par l'intercession de la Vierge Marie et de Saint Joseph, demandée par Marie-Josée. Action de grâce au Seigneur pour tous ses bienfaits dans la vie de ses enfants, ainsi que dans celle de tous les enfants du monde en âge de scolarité, mais confrontés à des difficultés. Que Dieu leur vienne en aide par l'intercession de la Vierge Marie, demandée par Chimène. Mais actions de grâce au Seigneur pour tous ses bienfaits dans sa vie et celle de ses enfants. Demande l'assistance de l'Esprit Saint, la délivrance des ennemis dans sa vie et celle de ses enfants, demandée par Eddie. Messe en l'honneur de l'Esprit Saint de la Sainte Famille et de tous les saints pour le bienfait dans leur vie. Demande la protection, l'assistance et la bénédiction divine pour eux-mêmes, la famille, et prie le Seigneur d'accorder la grâce de la conception Edwige par l'intercession de la Vierge Marie et de Saint Joseph, demandée par le couple Edwige et Nicolas. Messe pour implorer la miséricorde divine par l'intercession de la Sainte Vierge Marie et l'assistance de l'Esprit Saint et de tous les saints pour sa délivrance des liens, des nœuds de blocage dans sa vie, celle de ses proches. Demande la guérison de ses blessures intérieures, la restauration et puis pour la conversion de ses persécuteurs, demandée par une chrétienne. Messe en l'honneur de l'Esprit Saint, du sang précieux de Jésus-Christ, de la Vierge Marie, Saint Michel, Saint Gabriel, Saint Raphaël, pour demander la protection divine, l'assistance de l'Esprit Saint, la bénédiction, la miséricorde divine et la guérison de André Messanquevi par l'intercession de la Vierge Marie, de Saint Joseph, demandée par son fils. Action de grâce au Seigneur lui confie la réussite de ses entreprises et demande la protection divine de toute la famille demandée par Martin. Mais pour la consolation des âmes des morts, après naissance particulièrement pour le repos de l'âme de Georgette, demandée par Geneviève. Mais pour le repos de l'âme de Denise, Georgette, Georges, Dionis, Maria Agbekpo, pour les âmes du purgatoire, demandée par Camille. Mais pour le repos de l'âme de Pauline Brenham Nyakou, pour le repos de l'âme de Nyakou et pour les âmes du purgatoire, demandée par une chrétienne. Mais pour le repos de l'âme de Medoko Ablavi Aimé, pour les âmes du purgatoire, demandée par sa fille. Mais pour le repos de l'âme de Adama Itevi Antoine et pour le repos de l'âme de Adama Dédé Bibiane, demandée par Yorana. Mais pour le repos de l'âme de Théophane Labedo, Flavien Penima, Karine Solani, Marcel Bakoma, pour les âmes des bébés avortés, pour les âmes les plus oubliées du purgatoire, demandée par Aimé Labedo. Mais pour le repos de l'âme de Alliance Barandao, décédée il y a 18 ans, des membres défunts de GEC et RAGEC, demandés par Michel Sylvie. Mais pour le repos de l'âme de Béatrice et Honoré Sinfeya, demandé par Sinfeya Tanguy. Mais pour le repos de l'âme de ces défunts, pour les âmes du purgatoire, demandé par Anne-Thérèse. Mais pour le repos de l'âme de Franck Akapo, de tous les défunts de la famille Akapo pour les âmes du purgatoire, demandé par une chrétienne. Mais pour le repos de l'âme de Jean Tora, Banugu Baketo pour le bon déroulement de ses obsèques, demandé par Simfeya Valérie. Mais pour le repos de l'âme de Jules Mustapha et Mathilde Rabi Bayor, pour les âmes délaissées du purgatoire, par l'intercession de Notre-Dame de Montlégion, demandé par ses enfants. Mais pour le repos de l'âme de Aminatou Salamatou, Missiliou d'Acosta, Amorin, Laurentia, les défunts des familles Viara, Amorin et d'Acosta, demandé par une chrétienne. Mais pour le repos de l'âme de Amouzou Virginie, demandé par la famille Amouzou. Mais en l'honneur de la miséricorde divine, pour le repos de l'âme de Maître Apollinaire Yavi Agboiboy, pour le bon déroulement de ses obsèques, demandé par la veuve et ses enfants. Mais pour le repos de l'âme de Jean-Eudes Diloula Ganou, pour les âmes de purgatoire, demandé par ses parents. Mais pour le repos de l'âme de Joséphine Kouloning, décédée il y a 25 ans, demandé par ses enfants. Mais pour le repos de l'âme de Marie-Cécile Apénouvant, demandé par la famille. Mais pour le repos de l'âme de Clément Kourou, demandé par la communauté paroissiale. Mais pour le repos de l'âme de Catherine de Lévy et Sébastien Tatagan Haïti à Javon, les esclaves défunts qui ont travaillé pour les Javon, les défunts des familles parentes, amis, alliés, demandés par les enfants de Catherine de Lévy à Javon. Mais pour le repos de l'âme de Albert Folivi, pour les âmes du purgatoire, demandé par M. Jules Chardet. Et enfin, pour le repos de l'âme de Aïssata, Elisabeth, Agnès et Clément, demandé par la paroisse. Et du Saint-Esprit. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Il est béni celui qui met sa confiance dans le Seigneur, celui dont le Seigneur est l'espérance. Nous célébrons aujourd'hui la mémoire de Saint Benoît, père des moines de l'Occident et patron de l'Europe. Toute sa vie, il a pris la route à la recherche des conditions propres à une vie monastique, exigeante dans le silence et la contemplation. La célèbre formule que nous pouvons retenir de ses œuvres est la suivante: Ora et labora. Prie et travaille. Ce faisant, nous pouvons chanter la sainteté de notre Dieu. Saint, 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 le Seigneur Dieu de l'univers. Dans cette Eucharistie, nous allons nous souvenir de nos frères et sœurs, les moines et les moniales, et tous ceux et celles qui se recommandent à nos humbles prières. Egbea míele Benedito Kɔkɔe Saɖagatɔ la ƒe azã ɖum. Ya si ke le eƒe agbe blibo la katã me di Aƒetɔ la, eye wòdi kɔkɔenyenye ƒe mɔ la ɣeyiɣi si me ke wòɖe eɖokui ɖe aga. Afi si ke míate ŋu akpla nu tɔxɛ aɖe le egbɔ yae nye gbedodoɖa kple dɔwɔwɔ. To gbedodoɖa kple dɔwɔwɔ mee míate ŋu adi Aƒetɔ la ƒe ŋutikɔkɔe abe ha ene. Aƒetɔ aʋakɔ ƒe Mawu, wòe le kɔkɔe, kɔkɔe, kɔkɔe. Wò ŋutikɔkɔe yɔ dziƒo kple anyigba fũu. Hosana le dziƒo boo. Le vɔsa sia me, míawɔ ɖeka kple mía nɔvi saɖagatɔwo. Míagawɔ ɖeka kple mía nɔvi siwo katã bia tso mía gbɔ be míado gbe ɖa ɖe yewo ta la ta kple ame siwo katã le azã tɔxɛ aɖe ɖum le egbe ƒe ŋkeke la dzi. Le vɔsa sia ƒe gɔmedzedze me, mina míawo katã míagayi mía ɖokuiwo me, ado dzesi míaƒe nu vɔ̃wo, abia woƒe tsɔtsɔke, ale be míadze na amlimakɔnu kɔkɔe siawo wɔwɔ. Meʋu eme na Mawu Ŋusẽkatãtɔ bena mi nɔviwo, bena mewɔ nu vɔ̃ geɖe le tamesusu, nyagbɔgblɔ, nuwɔwɔ kple ale si megbe nu nyui wɔwɔ la me. Nye vodadae, nye vodadae, nye vodada gãtɔe. Esia ta mele kuku ɖem na wò Maria yayratɔ, Ɖetugbui la ƒe tegbe la na dziƒodɔlawo kple ame kɔkɔewo katã bena mi nɔviwo, bena miado gbe ɖa na Mawu mía Aƒetɔ la ɖe tanye. Mawu Ŋusẽkatãtɔ la nekpɔ nublanui na mí netsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, eye wòakplɔ mí ayi ɖe agbe mavɔ la me. Amen. Seigneur. Dieu qui a fait de Saint Benoît un maître spirituel pour ceux qui apprennent à te servir, permets, nous t'en prions, que sans rien préférer à ton amour, nous avancions d'un cœur libre sur les chemins de tes commandements. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vient régner avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Lecture du livre d'Isaïe. L'année de la mort du roi Osias, je vis le Seigneur qui siégeait sur un trône très élevé. Les pans de son manteau remplissaient le temple. Des séraphins se tenaient au-dessus de lui. Ils avaient chacun six ailes. Deux pour se couvrir le visage, deux pour se couvrir les pieds et deux pour voler. Ils se criaient l'un à l'autre, Saint, Saint, Saint le Seigneur Dieu de l'univers. Toute la terre est remplie de sa gloire. Les pivots des portes se mirent à trembler à la voix de celui qui criait, et le temple se remplissait de fumée. Et le temple se remplissait de fumée. Je dis alors, Malheur à moi, je suis perdu, car je suis un homme aux lèvres impures. J'habite au milieu d'un peuple aux lèvres impures. Et mes yeux ont vu le roi, le Seigneur de l'univers. L'un des séraphins vola vers moi, tenant un charbon brûlant qu'il avait pris avec des pinces sur l'autel. Il l'approcha de ma bouche et dit, Ceci a touché tes lèvres, et maintenant ta faute est enlevée, ton péché est pardonné. J'entendis alors la voix du Seigneur qui disait, Qui enverrai-je? Qui sera notre messager? Et j'ai répondu, Moi, je serai ton messager, envoie-moi. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Míaɖo ŋu agblɔ be Aƒetɔe nye fia eta gãnyenye. Aƒetɔe nye fia eta gãnyenye. Aƒetɔe nye fia eta gãnyenye. Aƒetɔe tee etsɔ ŋusẽ bla ali dzi. Aƒetɔe nye fia eta gãnyenye. Eyae li ke xexea me maʋã o. Wò fiazikpui li ke wò fiazikpui li ke tso gbe aɖe gbe ke eye nèli ke tso mavɔ me ke. Aƒetɔe nye fia eta gãnyenye. Wò sewo le eme tututu. Aƒetɔ ŋutikɔkɔe dze wò aƒe la ɣeawo katã ɣi. Aƒetɔe nye fia eta gãnyenye. Ayotsotso. Alléluia, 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 Alléluia. Ne wodu mi ɖe Kristo ƒe ŋkɔ ta la, woayra mi elabena Mawu ƒe gbɔgbɔ va dzudzɔ ɖe mia dzi. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Évangile de Jésus-Christ selon Saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Chapitre 10, versets 24 à 33. Jésus disait aux 12 apôtres, Le disciple n'est pas plus au-dessus de son maître, ni le serviteur au-dessus de son Seigneur. Le disciple doit se contenter d'être comme son maître et le serviteur d'être comme son Seigneur. Si le maître de maison s'est fait traiter de Beelzéboul, ce sera bien pire pour les gens de la maison. Ne craignez pas les hommes. Tout ce qui est voilé sera dévoilé. Tout ce qui est caché sera connu. Ce que je vous dis dans l'ombre, dites-le au grand jour. Ce que vous entendez dans le creux de l'oreille, proclamez-le sur les toits. Ne craignez pas ceux qui tuent le corps, mais ne peuvent pas tuer l'âme. Craignez plutôt celui qui peut faire périr dans la géhenne l'âme aussi bien que le corps. Est-ce qu'on ne vend pas deux moineaux pour un sou? Or, pas un seul ne tombe à terre sans que votre Père le veuille. Quant à vous, même vos cheveux sont tous comptés. Soyez donc sans crainte, vous valez bien plus que tous les moineaux du monde. Celui qui se prononcera pour moi devant les hommes, moi aussi je me prononcerai pour lui devant mon Père qui est aux cieux. Mais celui qui me reniera devant les hommes, moi aussi je le renierai devant mon Père qui est aux cieux. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Le disciple n'est pas au-dessus de son maître, ni le serviteur au-dessus de son Seigneur, affirme Jésus dans l'évangile que nous venons d'écouter. Chers frères et sœurs en Christ et en humanité, depuis lundi, nous avons été à l'école du prophète Osée, qui annonce et dénonce, interpelle et invite, encourage et fortifie le peuple d'Israël. De plus, Matthieu, dans son évangile, nous met au parfum de l'appel des 12 par Jésus, ainsi que la mission qui les attend avec les recommandations du maître de la moisson. Jésus poursuit ses recommandations, il dit aux apôtres, Le disciple n'est pas au-dessus de son maître, ni le serviteur au-dessus de son Seigneur. Pourquoi a-t-il pu dire cela? Que pouvons-nous ressentir si nous étions en face de lui au moment où il disait cela? Une telle affirmation de Jésus est-elle correcte? Autant de questions que nous pouvons nous poser. Mais il faut noter au prime abord ce qui suit. Il y a sans arrêt des disciples qui dépassent les maîtres. Sinon, l'humanité ne ferait que décroître pour s'écraser dans la médiocrité. Quant à Jésus, il parle de lui-même en tant qu'envoyé du Père. Nul n'est au-dessus de son Créateur, car il est saint, notre Créateur. Soyez saints, car moi le Seigneur, je suis saint. La sainteté de notre Dieu est déjà chantée ou contemplée par Isaïe dans la première lecture à travers sa vision. À propos, nous pouvons noter 4 éléments. Il y a d'abord le temps. La première lecture nous dit ceci. L'année de la mort du roi Ozias. Pas n'importe quel temps. Ceci nous rappelle que c'est dans l'histoire que Dieu fait son œuvre. Il accomplit ses œuvres dans le temps et l'espace. Le second élément que nous pouvons identifier, c'est le lieu. Isaïe contemple la gloire du Seigneur dans le temple, là où demeure Dieu, la demeure de Dieu. Ensuite vient la vision proprement dite. Et dans cette vision, il contemple la seigneurie du Seigneur à travers le trône, sa gloire à travers le monde et la crainte qui le saisit. Contemplant cela, Isaïe fut saisi de crainte et il disait ceci, Malheur à moi, je suis perdu, car je suis un homme aux lèvres impures. J'habite au milieu d'un peuple aux lèvres impures, et mes yeux ont vu le roi, le Seigneur de l'univers, disait-il. Le quatrième élément, c'est sa vocation elle-même. Qui enverrai-je? Qui sera mon messager? Et j'ai répondu, me voici, envoie-moi. Bien-aimé du Seigneur, le Seigneur est roi. Il s'est vêtu de magnificence, nous dit le psalmiste. N'est-ce pas une manière de nous rappeler que toute mission doit chanter ou célébrer la puissance, la justice et la sainteté de notre Dieu? Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Toute la terre est remplie de sa gloire, nous dit Isaïe, et que nous chantons dans chaque célébration eucharistique. Sous peu, nous allons les écouter encore. En ce moment précis de la célébration, es-tu conscient de la sainteté de notre Dieu? Quel sentiment t'anime quand nous exécutons ce chant du Sanctus? Écoutons le témoignage de Catalina à propos de ce temps de la Sainte Messe. Elle nous dit ceci. Arrive le moment où la préface se termine, lorsque l'assemblée commence à dire Saint, Saint, Saint. Instantanément, tout ce qui était derrière les célébrants disparut. Sur le côté gauche de Monseigneur l'archevêque, en forme diagonale en arrière, apparurent des milliers d'anges, des petits et des grands, des anges avec des ailes immenses, des anges avec de petites ailes, des anges sans ailes comme les premiers. Tous étaient revêtus de tuniques qui ressemblaient aux aubes blanches des prêtres et des moines. Tous s'agenouillaient les mains jointes en prière et en signe de révérence, ils inclinaient la tête. On entendait une très belle musique, comme s'il y avait un très grand nombre de chœurs, avec des voix diverses, et tous à l'unisson et avec le peuple disaient, Saint, Saint, Saint. Nous voici au moment de la consécration, le moment le plus merveilleux des miracles. Sur le côté droit de l'archevêque, en ligne diagonale vers l'arrière, partait une multitude de personnes vêtues de la même tunique, mais avec des couleurs pastel, rose, vert, bleu ciel, lisse, jaune, en peu de mots, des couleurs variées et délicieuses. Leur visage aussi resplendissait de joie. On pouvait remarquer, mais je ne saurais dire pourquoi, que ces personnes étaient d'âge différents, mais dans leur visage étaient toutes égales, sans rides, heureuses. Tous s'agenouillaient avant le chant du Saint, Saint, Saint est le Seigneur. Notre-Dame dit, ce sont tous les saints et les bienheureux du ciel, et parmi eux, il y a aussi des membres de votre parenté qui jouissent déjà de la présence de Dieu. Et puis je l'ai vu exactement à la droite de Monseigneur l'archevêque. Un pas en arrière, elle était élevée un peu dessus du sol, agenouillée sur des voiles très fins, à la fois transparents et lumineux, comme de l'eau cristalline. La très sainte Vierge, les mains jointes, elle regardait avec attention et respect le célébrant. De là, elle me parlait, mais en silence, directement au cœur, sans me regarder. Tu es surprise de me voir un peu en retrait derrière mon Seigneur, n'est-il pas vrai? Mais ce doit être ainsi. Malgré tout son amour, mon fils ne m'a pas donné la dignité qu'il donne à un prêtre de pouvoir le porter chaque jour dans ses mains comme le font les mains sacerdotales. Voilà pourquoi je ressens un très grand profond respect pour le prêtre et pour le miracle que Dieu réalise par son intermédiaire, ce qui m'oblige ici à m'agenouiller. Mon Dieu, quelle dignité, que de grâce le Seigneur répand sur les âmes des prêtres, et nous n'en sommes pas conscients, et parfois pas même beaucoup d'entre eux. Voilà le témoignage que nous donne Catalina de ce moment précis de la célébration. Seigneur, tes volontés sont immuables, ta sainteté emplit ta maison. Qu'elle emplisse nos cœurs et que notre vie rayonne dans les ténèbres de ce bas monde. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, nusrɔ̃la mewua eƒe aƒetɔ o eye subɔla hã mewua eƒe aƒetɔ la o. Esia Yesu Kristo le nana míenya le dzuɖoɖo nyuia me. Nyati gbãtɔ si ke do tso nu me nɛ le egbe ƒe dzuɖoɖo nyuia me. Vɔa tso Dzoɖagbe va se ɖe gbea dzia, míese profeta Hosea ƒe nuƒoƒoƒo. Ya si ke ɖe gbeƒã eye wòtsi tsitre ɖe vɔ̃ nu. Ya si ke kpe dukɔ la eye wòkpee be wòatrɔ gbɔ va mɔ nyuietɔ la dzi. Ya si ke do ŋusẽ dukɔ la eye wòganɛ dzideƒo be mɔkpɔkpɔ li. Wo profeta Hosea míegase Yesu Kristo ƒe nuƒoƒo le dzuɖoɖo nyuie si ke Mateo ŋlɔ na mí la me. Ɣeyiɣi si me ke wòyɔ wuieveawo eye wòƒo nu na wo ku ɖe dɔ si ke kpɔ ŋkume na wo le xexea me kple nu siwo katã me woato. Le eƒe toɖoƒonyawo katã mea, ena wonya be nusrɔ̃la mewu eƒe aƒetɔ o eye subɔla hã mewu eƒe aƒetɔ o. Nu ka ŋuti wògblɔ nya sia alo wòtsɔ toɖoƒo nya sia na wo? Ɖe nyati sia ele teƒea? Ne míele apostolowo ƒe teƒe le ɣeyiɣi ma me, seselelãme ka anɔ mía si ɣeyiɣi si me ke Kristo agblɔ nya sia na mí? Esia nye biabia siwo ke ate ŋu akpe ɖe mía ŋu be míase Kristo ƒe nya si ke wòbe yeagblɔ na mí la me. Vɔa míeɖo la doe dzesi be le xexe sia me le anyigba sia dzi, ne subɔla alo nusrɔ̃vi mewu eƒe nufiala o la, ke xexe la mate ŋu akpɔ ŋgɔdede o. Elabe tsitsa siwo katã fia nu mí, ame siwo katã tea mɔ na mí eye míeva zu nane gbea le dɔ gãwo me, va zu dukplɔlawo, va zu ŋgɔnɔlawo la, míewu ame siawo katã hevoa woawo koe tea mɔa na mí. Ɛ̃, nu si ke míado dzesi le Kristo ƒe nuƒoƒoƒo me nye be mímate ŋu awu ame si ke newɔ mí o. Mawu ewu nuwo katã. Amegbetɔ mate ŋu awu Aƒetɔ si ke newɔe o. Nu si ke Kristo di be yeagblɔ na mí yae koe nye esia. Ẽ, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ele nu ƒom ku ɖe eya ŋutɔ ɖokui ŋu abe ame si ke Fofo la dɔ ɖo ɖa. Eye Fofo la le kɔkɔe abe ale si ke Kristo kpe mí ene. Minɔ kɔkɔe abe ale si ke nye mia Fofo la mele kɔkɔe ene. Eye ku ɖe Aƒetɔ ƒe kɔkɔenyenye sia nue Yesaya le nu ƒom na mí le nuxexlẽ gbãtɔa me to yeƒe nyagblɔɖi la me. Eye le nyagblɔɖi sia mea míado dzesi nu ene. Gbã, ɣeyiɣi si me ke nu sia dzɔ. Nuxexlẽ gbãtɔ la na míenya be le Fia Uziya ƒe ku megbe. Esia ɖo la ɖo ŋku dzi na mí be Aƒetɔ la wɔna nu dzɔatsuwo le ɣeyiɣi la me. Eyɔna ame le ɣeyiɣi la me eye wòtsɔna dɔ dena asi na amegbetɔ le ɣeyiɣi tɔxɛ aɖe me. Aƒetɔ la le eƒe dɔ dzi le ɣeyiɣi kple nudzɔdzɔwo katã me le míaƒe xexea me ƒe nudzɔdzɔwo me. Enu velia si ke míado dzesie nye be teƒe si ke Yesaya do dzesi Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le yae nye le templo la me. Elabe templo lae nye Aƒetɔ la ƒe nɔƒe, afi si ke Aƒetɔ la tiana eɖokui eye wòsɔ gbe afi si ke wòdzena ɖo. Enu tɔ̃liae nye Yesaya ƒe nukpɔkpɔ la. Nu kae wòkpɔ? Edo dzesi be Mawue nye Aƒetɔ to ɣeyiɣi si me ke wòkpɔe le fiazikpui la dzi eye wòdo dzesi eƒe ŋutikɔkɔe to awu ʋlaya la me. Esi ke wòkpɔ esia la, didi ƒoe. Vɔvɔ̃ ɖo eyama, eye wògblɔ be, Ame ka menye? Nye nuwo mekɔ o, eye metso dukɔ si ke ƒe nuwo me me, nu, nuwo ŋuti mekɔ o. Aleke mate ŋu akpɔ Aƒetɔ la le nye nu vɔ̃wo me? Aleke mate ŋu akpɔ Aƒetɔ la le makɔmakɔnyenye me? Ɖe esia ta, le esiawo katã megbe la, yeƒe ŋku kpɔ Kɔkɔetɔ la, Aƒetɔ Zebaot si ke le kɔkɔe, le kɔkɔe, le kɔkɔe. Enu nelia si ke míado dzesi le nuxexlẽ gbãtɔa me le Yesaya ƒe nuƒoƒoƒo sia mee nye yɔyɔ si ke wòxɔ tso Aƒetɔ la gbɔ. Ame kae madɔ? Ame kae ayi mahã? Eye wòɖo nu nɛ be, Nyee nye esi, Aƒetɔ, dɔm. Ɖe wò hã nèsɔ gbe le egbe ƒe ŋkeke la dzi abe Yesaya gblɔ na Aƒetɔ la be, Nyee nye esi, dɔma? Ɖe nàte ŋu asɔ gbea? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, Aƒetɔ lae nye Fia. eye wota gãnyenye. Abe ale si ke míese le Salomoa me ene, eye míedzina ha la, alo Paternos. Etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Ɛ̃, etsɔ ŋusẽ bla li dzi. Li abawu ene etsɔ gãnyenye trɔ. Eye wòtsɔ ŋusẽ bla li dzi, etsɔ ŋusẽ wɔ avɔ bla li dzi, etsɔ ŋusẽ wɔ avɔ bla li dzi, ŋusẽ wɔ avɔ bla li dzi, etsɔ ŋusẽ wɔ avɔ bla li dzi. Kekeli abawu ene etagba nene gbagbo. Eye wòtsɔ ŋusẽ bla li dzi, etsɔ ŋusẽ wɔ avɔ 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 bla li dzi. Ne míedo dzesi mía Mawu ƒe kɔkɔenyenye. Eye míedi ha sia be tsɔ ŋusẽ wɔ avɔ bla ali dzi la, ɖe Aƒetɔ la mele nana míenya be hafie dɔ sia dɔ si ke míaxɔ tso gbɔ ate ŋu ado eƒe ŋutikɔkɔe ɖe dzi, ado eƒe gãnyenye ɖe dzi. Ɖe mímawɔ esia kple dzi kple lɔlɔ̃nu oa? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Le vɔsa ɖe sia ɖe me, le Eukaristia vɔsa ɖe sia ɖe mea, eyi tɔxɛ sia nɔna anyi eye míedi na ha na eƒe ŋutikɔkɔe, na eƒe kɔkɔenyenye. Aƒetɔ aʋakɔwo ƒe Mawu, wòe le kɔkɔe, kɔkɔe, kɔkɔe. Wò ŋutikɔkɔe yɔ dziƒo kple anyigba fũu. Hosana le dziƒo boo. Yayratɔwoe nye ame siwo gbɔna le Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ me. Hosana le dziƒo boo. Nyati siawo, Yesaya gbɔ míakpɔ wo ɖo. Ɛ̃, menye nu ko míewɔna o. Vɔ le ɣeyiɣi tɔxɛ ma me, le vɔsa ɖe sia ɖe me, ɖe míedona dzesi be míele Mawu ƒe ŋutikɔkɔe dom ɖe dzia? Ɖe nèdonɛ dzesi be yele Aƒetɔ la ƒe kɔkɔenyenye la dom ɖe dzia? Seselelãme kae nɔna lãme na wò hafi nète ŋu dina ha sia? Zã ɖea míagadii. Va ku ɖe ɣeyiɣi tɔxɛ ma nu le vɔsa misavɔsa ɖe sia ɖe mea, Catalina ƒo nu na mí geɖe be le ɣeyiɣi ma me la, dɔlawo ɖina, wodzena klo, wosubɔna Aƒetɔ la eye wonɔna megbedome na nunɔla. Maria tɔ gɔ̃ hã ɖena afɔ ɖeka nɔna ŋugbedome na nunɔla eye wodzena klo elabe Le esi ke míexlẽ Prefacio la vɔ eye míege ɖe vɔsa ƒe wɔnawo me la, le teƒe ma la, Aƒetɔ la gaɖena eɖokui fiana to nunɔla dzi. Vɔa ɣeaɖewoɣia mímedona dzesi esia o. Ke aleke míate ŋu ase nu sia gɔme? Ele na mí be míazɔ kple Aƒetɔ la le ɣeyiɣi siawo me. Ado dzesi eƒe ŋutikɔkɔe, yeƒe kɔkɔenyenye, eye míasubɔ Aƒetɔ la le ɣeyiɣi ma me. Ale be subɔsubɔ kple ŋutikɔkɔe si ke míatsɔ na eyama la ahe amenuvenu geɖe va na mí, ahe yayra geɖe va na mí, ahe dzɔgbenyui geɖe va na mí. Esia neva eme na mí elabe Aƒetɔ la ta gãnyenye. Yae nye Fia. Ke nena be le míaƒe dziwo me la, yeƒe kɔkɔenyenye la neyɔ míaƒe dziwo me fũu, ale be míate ŋu anye ame siwo klẽna le xexe sia me ƒe vivitiwo me. Míanye ame siwo katã nye kekeliwo le xexe sia me ƒe vivitiwo me. Neva eme na mí egbe, etsɔ, tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Mawɛ ago ma. Prions ensemble au moment d'offrir le sacrifice de toute l'Église. Seigneur, regarde avec bienveillance les offrandes que nous te présentons à la fête de Saint Benoît. Fais qu'à son exemple, en ne cherchant que toi, nous trouvions à ton service les dons de l'unité et de la paix. Par Jésus le Christ notre Seigneur. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit, Élevons notre cœur. nous retournons vers le Seigneur. Rendons grâce au Seigneur notre Dieu. Vraiment, il est juste et bon de te rendre gloire, de t'offrir notre action de grâce toujours et en tout lieu. À toi, Père très saint, Dieu éternel et tout-puissant, nous célébrons les prévenances de ton amour pour tant d'hommes et de femmes parvenus à la sainteté, en se donnant au Christ à cause du royaume des cieux. Par ce mystère d'alliance, tu veux que notre condition humaine nous retrouve sa splendeur première et que dès ici-bas nous ayons un avant-goût des biens que tu donneras dans le monde à venir. C'est pourquoi avec les anges et tous les saints, nous chantons et proclamons. Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Le ciel Et la terre sont remplies de ta gloire. Hosanna au plus haut des cieux. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna au plus haut des cieux. Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Toi qui es vraiment saint, toi qui es la source de toute sainteté, Seigneur, nous te prions. Sanctifie ces offrandes en répandant sur elles ton esprit, qu'elles deviennent pour nous le corps et le sang de Jésus le Christ notre Seigneur. Au moment d'être livré et d'entrer librement dans sa passion, il prit le pain. Il rendit grâce, il le rompit et le donna à ses disciples en disant, Prenez et mangez-en tous, ceci est mon corps livré pour vous. Tu es le seul Saint, Seigneur Dieu, toi qui fais des merveilles. Tu es le seul Saint, Seigneur Dieu, toi qui fais des merveilles. De même, à la fin du repas, il prit la coupe. De nouveau, il rendit grâce et la donna à ses disciples en disant, Prenez et buvez-en tous, car ceci est la coupe de mon sang, le sang de l'alliance nouvelle et éternelle, qui sera versé pour vous et pour la multitude en rémission des péchés. Vous ferez cela en mémoire de moi. Tu es le seul Saint Seigneur Dieu, toi qui fais des merveilles. Tu es le seul Saint, Il est grand le mystère de la foi. Nous proclamons ta mort, Seigneur Jésus. Nous célébrons ta résurrection. Nous attendons ta venue dans la gloire. Faisant ici mémoire de la mort et de la résurrection de ton Fils, nous t'offrons, Seigneur, le pain de la vie et la coupe du salut, et nous te rendons grâce, car tu nous as choisis pour servir en ta présence. Humblement, nous te demandons qu'en ayant part au corps et au sang du Christ, nous soyons rassemblés par l'Esprit Saint en un seul corps. Souviens-toi, Seigneur, de ton Église répandue à travers le monde. Fais-la grandir dans ta charité avec le pape François, notre évêque Nicodème Yves et tous ceux qui ont la charge de ton peuple. Souviens-toi aussi de nos frères et sœurs qui se sont endormis dans l'espérance de la résurrection et de tous les hommes qui ont quitté cette vie. Reçois-les dans ta lumière auprès de toi, sur nous tous enfin. Nous implorons ta bonté, permets qu'avec la Vierge Marie, la bienheureuse Mère de Dieu, avec Saint Joseph, son très chaste époux, avec les apôtres, Saint Benoît et les saints de tous les temps qui ont vécu dans ton amitié, nous ayons part à la vie éternelle et que nous chantions ta louange par Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé. Par lui, avec lui et en lui, à toi Dieu le Père Tout-Puissant, dans l'unité du Saint-Esprit, tout honneur et toute gloire pour les siècles des siècles. Abe ale si mía Xɔla kple Mawu ɖoe xlɔ̃ nu wòfia mí ene la, míedo dzi le gbɔgblɔm bena, Mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wowɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔ wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene. Eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Aƒetɔ, míele kuku ɖem na wò be nàɖe mí ɖa le vɔ̃wo katã gbɔ, nànyo dɔme na ŋutifafa mí le míaƒe agbeŋkekewo me, ale be to wò nublanuikpɔkpɔ kple kpekpeɖeŋu me la, míavo le nu vɔ̃ si me ɖayi, anɔ dedie tso xaxawo katã me, mí ame siwo le yayra mɔkpɔkpɔ kple mía Xɔla Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe ƒe ɖeɖefia lalam. Elabena tɔwòe nye fiaɖuɖu kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe yi ɖe mavɔ me. Aƒetɔ Yesu Kristo. Megblɔ na apostolo bena megblẽ nye ŋutifafa ɖi na mi, nye ŋutifafae me na mi. Mègakpɔ míaƒe nu vɔ̃ ɖa o, ke boŋ lé ŋku ɖo ha la ƒe xɔse ŋu. Nànyo dɔme na ŋutifafae nàƒo nu ƒu le wò ŋutɔ wò ɖoɖo la nu. Wò ame si le agbe ke le fia ɖo tso mavɔ heyi mavɔ. Aƒetɔ la ƒe ŋutifafa nenɔ anyi kple mi tegbee. Seigneur. Voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Seigneur, je ne suis pas digne de te recevoir, mais dis seulement une parole et je serai guéri. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Prions le Seigneur. Maintenant que nous avons reçu le gage de la vie éternelle, nous te prions humblement, Seigneur. Puissions-nous suivre les enseignements de Saint Benoît, être fidèles à te servir dans la prière et avoir pour nos frères une grande charité. Par Jésus le Christ notre Seigneur. Nous souhaitons à tous et à chacun un bon week-end, une bonne fin de semaine. Le Seigneur soit avec vous. Que Dieu Tout-Puissant et Miséricordieux vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Allez dans la paix du Christ.